tsis tau yuav txiv los? Tsis tau yuav. Kav tsij mus yuav, thaum kuv tsis tau yuav kuv xav ntshe tias mus yuav yuav ua dab tsi, yuav niam pog txiv yawg noj, yuav khwv nyiaj li cas. Tiam sis kuv mus yuav tau xab npais li xab npais xwb os. Es koj tsis ua hauj lwm lawm tsis cem li os? Tsis cem, nrog kuv niam lawv nyob lawv haj yam cem os, tiam sis mus yuav tau kuv tus txiv, niam pog txiv yawg twb tsis zoo cem li na. Es ua cas kuv niam lawv hais tias kom yus xyaum ua ub ua no, lwm hnub yus mus ua yus lub neej yus thiaj txawj tiam niam pog txiv yawg lawv mas. Tej ko yog lus npau las xwb os, kuv twb yog tus mus yuav kuv paub kawg mas. Ngaij li ngaij xwb os, ces kuv rov qab mus tsev ib pliag, yog tias peb tsis tau mus tsev ces kuv mam rov qab tuaj nrog koj nyob dua na. Mus ib pliag tsis tau mus rov qab tuaj na. Niam Paj Cuag, qhov peb tuaj no mas yeej tsis muaj dab tsi ntau, tiam sis hais rau koj, koj txhob tu siab. Nyab, peb yuav mus txog tav no los nws yeej tsis paub ib qho qav num dab tsi. Ces hnub no peb tuaj no mas hais ncaj ncaj rau koj tias muab me ntsis nyiaj txiag xa niag nyab tuaj rau koj ntag na, es koj txhob tu siab. Ntawm peb kev neej kev tsav ces yeej nyob li qub, ces kuv ua txiv kuv coj tuaj kiag. Ces qhov no 12 no yog xa nws, 12 no yog muam kev neej kev tsav. Ces peb coj qab zeb xa qab zeb, coj qab ca xa qab ca. Es koj niam, los koj txhob xav li cas na mog. Tsis ua cas li mas. Kuv niag ntxhais ces yog kuv yug ces kuv yeej paub paub li tias nws zoo li cas.